Euzu billahi semî'il alîm mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuvafin ni'ame ve yukafi'ul mezid. Ve salatu ve selamu ve rahmetu vel bereketu ala seyyidina ve mevlana ve şefii zunubina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ila yevmiddin. Emma ba'd. Şerha muyesser li ser mequlatê eşer behsa mesmuata yanî ew tiştê ku hewasê xemse yek ji wan hewasê xemse mesmuat in tiştê ku bi guha tên sehkirinê. Wehye mesmuat el aswat. Wehye mesmuat el aswat wel huruf sewt û herf in. Yanî mesela teqînkî tê, reqînkî tê, şingînkî tê evana sewt in. Bir de ê ku herf in jî mesela kelamê însan a, ê cinna, ê melaîket a ew. Wessebeb ellezî necîdûhû muhdîsen lehuma ew sebebê ku em mewcûdî wî sebebî dibin ku ew sebeb muhdisê ji sewt û hurûfa re ye, huwe ew sebeb temewucul cismi seyyalî retbî Temewuc, mewcdana, pêldana. Yemucul behru, behr pêl dide yanî. Sala diçe tê mewcê pêlê wî. Ew cismê seyal û evê ter, ew cismê seyalê ter kelmayî wel hewayî wekî av û hewayê, evana cismê seyal in û ret bin jî. A evê ku îcada herfa û sewta dike Temûyû weseb ellezî necîdûhû muhdîsen lehuma muhdîse huwe temewcul cismi seyal temewca cismê seyal e yanî ku ew cismê seyal. Av û hewa ku wextê pêl li wan dikeve, dalga li wan dikeve, a ji wan deng dertê û ji wan herf çêdibina. Mele. Ji wan deng dertê. Ama evê vana îca eviya quweta mesela dev, ziman filan evana nika ewê quwete ew jî cism ew jî temewica cismekî quwetekî ye ewê quweta nika hurûfa derdixe. Ê bêja. Ve tehdusu indel mutekellimîne bi mahdi xelqillahi teala. Hadis dibin eswat û yanî hurûf û sewt sadece bi xulqiyeta Xweda. Xweda wisa xulq kiriye wisa ne. Daha xweş e. Ve indel felasifetî sebebuha sebebê Aswata sebebuhel qerîbu el-me'lûlu lil-qer'i ewil qel'i şedîdeynî Sebebê wan ê qerîb el-me'lûlu sebebê wan tê illetkirinê yanî illetê ku ev herf û sewt çêdibin ew qer' Yan qel', qer' lêxistin e, qer' qel' jêkirin e. Yanî ya lêxistin ya jêkirin. Eşedîdeynî a mezin. Şiddetli, şiddetli bir şekilde. El qel'i ew el qer'i eşedîdeynî erdî şiddetli. Dibê el aswatu Kullu lafzin hukiye bihi kullu lafzin hukiye bihi sewtun aswat ew lafzê ku ew lafzê ku hikayet tê kinê bi wî lafzî sewt. Mesela nehû gaqê. Ev ya hikayeten an sewtil gurabî. Gaq, gaq, gaq mesela Çîk çawa dikin her yanî hin kene qaydê zimanê heywanata ji xwe ew dikin mesela dengê dengê ew kê wan derdixin ha derdixin yani. Ew suwite bîhî hukye bîhî sewt ew suwite bîhî ya ti sewt. Lafz kullu lafzin suwite tê sewtkirinê bihî bi wî lafzî lîl behaimî. Tamam me vê deh me vê çor. Yanî ji bo heywana re meriv çi dike meriv wî dengî dibêje heywan tişkî jê fehm dike. Belê. Mesela nix li inaxetil beîrî de ji bo ajotina hespa ço ji bo ajotina kera. Tamam. Were. Erê erê. Evan in. Ve mudrekuha eyl mesmuatî mudrekê wan mudrikuha es sami'et. Mudrikê wan sami'e ye, guh e. Belê. Guh e. Wehye sami'e Quwetun fil asabil mefrûşî, quwetekî ye di wê damara ku raxistiye, fî meq'erî semaxî, simaxî, di qe'ra fî meq'erî di qe'ra binê gerrika goda, tudrikul eswate, Derka denga dike bi sebebî usûlil hewayî, bi sebeb gihîştina hewa el mutekeyyefî, ew hewa ku mukeyefê bi keyfiyetiha, bi keyfiyeta bi keyfiyeta wan eswata, de îca wusûla îleyhî bi bal wî damarê ve ye. Îleyhî bi bal wî esebî, esebil mefrûş ve ye, bi qerînetî meylîha me'er riyahî, qerîna meylîha, meyla wan mesmûata me'er riyahî bi digel bayê. Yanî ku ba ji alîkî da bê ji terefê wî terefî da genel olarak ba tîne dike guhê meriva. Ve yedullu ala wucûdîha xarîce simaxî, Delat dike ku wehiye quwetun dibê ev quweta nika ji dervayê kerrika goye delatê ji ser viya dike ve yedullu ala wucudiya xarîcel esmaxî. Xarîcel simaxî. Ew dervayê dervayê wê damarê dervayê wê ew kî ji te diye ku ji derva de go heye ya a wî dilet li ser hebûna wî dike. Delat dike li ser wucuda vê quwetê ev quwet li dervayê vê kerrika goye. Yanî kerka go nîne dervayê wê ye. Çi dila dike? Teelluqul îhsasî biya hunake eyda. Wela ew waw nasalhe kir. Na wela. Lê binere. ويدل على وجودها خارج الأسماخ وتعلق الإحساس بها هناك إيه چه دلال دike إدراك جهتها. Enzulan. Em em xaric semaxî têkin fail nabe. He? Xaric semaxî. Dibê ki ve yedullu ala wucudiha wucuda vê quwetê xarice semaxî. Yani ku ev quwetun fil asabiye dibê. Ew eseb el mefrûş fî meq'erî semaxî. Binê ew quweta wê damara goye. Yani ew ew quweta damara goye ew ew nefsa kerrika go nîne yani. Kerrika go nîne damara goye. Ew wisa dibêje. Dela dike damara goye ne kerrika goye ve yedul ala wucudiha wucuda vê quwetê xarîce dervayê kerrika goye ve tealluqel îhsasî biya û hîset pê ve digire hunake li wê derê eyda çi dela dike û yedullu ala wucudiha xarîce û ve tealluqel îhsasî biya hunake eyda îdrak û cîhetiha. Îdrak û cîhetiha te kir fail ne wisa? Erê ve yedullu îdrak û cîhetiha welew minel canibil muxalif. Îdraka cîhetê cîhetê ew ê welew îdrak û cîhetiha cîhetê wê quwetê. Yaxud îdrak û cîhetê wan eswata welew minel canibil muxalif welew ji canibê muxalif de be jî. Îdraka wan ku ji derve de tê kirinê ev ya delalet dike kî ku menbe'ê wê semax nine, ew damara semaxê. Ez ewa jê fam dikim, başqa tişkî zanîbê. Te wê kir fail ne? وياخذ اوات بيجي ويدل على وجودها وجودا في قوة خارج الصماخي كنا كركاكوية دربا كركاكوية يعني او دامارا مفروش كركاكو داية اوه چه داد سرياني كت تعلق الإحساس بها هناك تعلق إحساس بها إحساس خود تعلقو بالرفع بغويني جيتي خارجوجي بالرفع بغويني ها. عطب سوي درفع. تعدويكي ويدل على وجودها في خارج السماخي. ويدل على وجودها خارج السماخي وتعلق الإحساس بها هنا. لا وصلنا معنى كده. يعني وصل تعلقها من أسباب بغويني ها. ويدل على وجودها وجود أفوتي خارج الصماخ. أفوت نفس الصماخ نين وهي قوة في العصب المفروش في مقعد السماع. أجي عبارة بنا أجي عبارة دات كمان. وهي أف أف أو أف مدركات أف إدراكا يعني دنجي أصواتها مدركها السماعة سامعة وهي سامعة قوة في العصب قوتك دامارك مفروش دكركا جوداية. أبي قوة تدرك الأصوات كما بسبب وصول الهواء المتكيف بكيفيتها كيفيتها وقوة دقيجة إليه ببالوي داماربا بقرينة ميلها ميلا بقرينة ميلها ميلا وان أصواتها مع الرياحي تقل باي ميل دبن يعني كو جويا لجويا دا أو جدينة. ويدل على وجودها خارج وجودها في قوة كنا كركاكوية دربة كركاكوية الضمارة شدلتك تعلق الإحساس بها هناك تعلق إحساس بها إحساس قد في قوة هناك ده أوكي ده السماخ ده أيضا ده إجا شيء دلاتك إدراك جهتها إدراك جهتي جهتي في قوة. Ev goye kuş dervaye, ev goye kuş dervaye, ev jî tişta hîs dike. Minê ويدل على وجودها خارج السماخي أو على وجودها يعني دلالة وجودها بتكي خارج السماخي أو درباي درباي كو دلالة هبونا ويا هندر دك أبا كوكيش دك وتعلق الإحساس بها وتعلق إحساسها بأبي دربا باجيه هناك أيضا إحساس بها أيضا يعني مثلا أبي جوي كش دربا أو نبوشنا يا أو يتشتا وك أبي هندر أو يتشتا ساعدك يكي كبي جوي بيتنا بدن خوش سعناك أبي وك أبارلو يتشتا دكشينا منه ويدل على وجودها خارج السماخي وتعلق الإحساس بها هناك أيضا إدراك جهتها شكيجان أريدتي دل شكيجان أريدتي ما الفرق كه ولو من الجانب المخالف. يعني اف قوته يعني كتشي كركا قوننا اف دماره وصد بيجا. عين يعني وصل يعني ابي درواجي اشارتك كو ابي هندر او يعني ابي هندر دراسه او قوي ابي كنت اساس اف يا اف جوهيه كوكي كوفكيكيه دنگمته دكشينه إجا أفياج دكشينه هندر أف إيكو حساسة أو كي أو دمارة أو دمارة بله كلام قلبي أو دمارة حتى مثلا هندر دا أزولان پرده مرده ويد قته عارضة دبينه هندر دا أبي در واج قرب نابينه عين قلة أما در قرب نابينه إدراك جهتها وتمييز قربها عن بعدها. Ve temyizu qurbiha an bu'diha innema yahsulu innema ve temyizu qurbiha an bu'diha innema yahsulu yahsulu el-idrake sem'iyye bi wusulil hewa'il el-mundagti beynel qari'i vel meqru'i ile semaghi. İdraku cihetiha ve temyizu qurbiha an bu'diha ya ve temyizu qurbiha an bu'diha innema yahsulu İnnema yuhassilul idrake sem'iyye temyiza dûr ev deng ji dûr ve tê ji nêzik ve tê ve temyizu qurbiha an bu'diha innema yuhassilul idrake idraku innema yuhassilul idraku sem'iyyu innema yahsulul idraku sem'iyyu bi wusulil hewayî bi gihîştina hewa ku el mundagti. Yani ev hewa ku wisa kontrolliye. Hewa ku kontrolliye. Delxeliye, delxelî. Na na mundabit ez olan ne delxeliye. Mundabit e yani di kontrolê de ye. Hewa ka kontrolliye. Yanlış wene ibare. Mundabit nabe el mundagti. Ha tamam. Eva basınçlı basınçlı. Tamam. Ava ku mundagit e yani şey e delxeliye ha. Tamam yani eva ku basınçlıye. Hava basınçlıye. Eva wisa şiddetli. Delxeliye beynel qari'i qari'i deng dike ve yaxud ew baye vel meqru'i ile semai ekti qer'kirinê bi bal guhê ve بين القارئ والمقروء إلى السماخ yani ji cihê ku ewî tiştê radike û dibe digîne cihê ku derê ê ku lê dixe îşa ji cihê radike Temyiza qurba wê ji bo dawê anca hasil dibe bi çi bi wusula hewa el mundagit el mundagit mundagiti بين القارئ والمقروء بوصوله إلى الصماغ كما لقوة حاصلة في العصبة المفروشة جبوك أذياء أو قوتك حاصل بيد دوي دامارك راخستية في مؤخري داوية جهد. Dawiya goda ez ona yani axekî ax mefrûş axekî sinir sistemî ax sinir sistemî ku li wê derê quweteke wî heye a ew vê hewa basınçlî ji cîkî radike dibe li wê ew kî dixe li wê sinir sistemî dixe wê damarê dixe ew denga saet. التي في العصب المفروشة في مؤخره التي فيها هواء محتقن. Hewaka ku hatiye ew kin hatiye wisa hepskirin. هواء محتقن يعني تدا حق شكلاندية الحاضر. حقن أسونا أصلي حقني أزونا يعني أبي كو حبسي من حبسي إذا كنت بدأ أو جاتي حبس كرنها. محتقن. محتقن هو أزلي بنيرم. حتى تبني محتقي أوام درخص محتقن قب kırmızı kesilmiş muhtakin evet. فيها هواء محتقن ترى هواك ساكنة هواك وي هواوي يعني هواوي وي هواوي. سيدة بني. تجيني. حقانة شو ما نخص؟ ها؟ حقانة. بني alıp koymak ha. Alıp koymak. Hakkane. Beni sırrı söylememek. Yani kutu de hapis ba. Çıkmasını engellemek. أو هواك كدوي كركا جودة دامانة هي أو هوا Wan denga dibe ji bona sinir Awan derg awan denga dûr nêj hevdû ferq dike. Tamam, tamam. ومن الأصوات اللفظ. Tamam. وهو لفظ معتمد صوت معتمد على مقطع من مقاطع الفم. سد مقطع كيج مقاطع فمه. Yani lügat tarih lügat divan ayrıya değişmek işkin. الرابع من الكيفيات المحسوسة المذوقات. ذوق. المدركة بالقوة الزائقة. أوان مذوقات تنا دركرني المذوقات المدركة تنا دركرني بالقوة تعمكرني. وأصولها أصول المذوقات الطعوم التسعة نه طعام. نه طعم نه تاد. Yani ew ew Ne yeheb tad. Kurmancî em dê ta'ma wan ta'm. Ne yeheb ta'm. Ve ye el miraretu ta'm. Vel halawetu şîrîn. Vel meluhetu tujlî. Vel hamudetu tirş. Vel efûsetu efs. Ew çawa ye elo? Balot balot. Balot? Ev ana ê ku berê meşka hepê ew dikirin navê wan çi bû? El-'afsu yeqa'u 'ala eş-şecereti ve 'ala e's-semeri ve vellezî yuttehazu minhu el-hibru. Ew no. Min kelami ehlil badiyeti. Ev afs efûse berê meşka pê ew dikirin lo. Debaxe debax. Debaxe. Debaxa. Tamam. Tamam debaxe. Navî çi ye? Debaxe sîsik mîsika ew ka tişta. Ew ew îlacî wî çi ye? Dara ewkê xwe digire. Dara meziya digire. Mezî ez wan sîsika ew dikin. Sîsika lê dixin benê. Salkî balot e, salkî jî ew ew dikire. Ew ya digire, ew ya nekire îca dikine ew dikine debaxa. Qalkê qalkê hinara ye wan tişta debaxê çê dikin belê. Ev ya efûsat efûsat e sadece ev ê van ew ka ye. Memleketê me ye ana memleketê Tirka ew kin. Ê wan çam in ê me li vê derê çam nin in navan çi ne berrî ne berrî. Tamam ez bulam. Berrî efûsat berrî ne a. Berrî tamam dara berrî. Tê dara berrî heye ne wisa? Belê belê nazanim. Wel qabdu wed dusumetu. Weye el-hela wel qabdu. Direk cana tiştekî cana ku devê xwe dike me ta jê tiksinmîş dibe ha. Qabd ew e. Qabd ew e lê me tiksinmîş dibe wisa pirçûk canê me ve dere. Ve dusumetu yağlı ye. Ve tefatu Wel herafetu. Herafet tûj e. Tehafet. Tefahet. Tefahet. Ew jî tûk e tûk tefahet. Wala tişkî tûkê ye hey bisekine. Önemsiz. Yavan olmak. Yavan. Ha? Yavan ol. Tahafet. Tami seyre. Tatsız. Tatsızlık. Ta, betami. Betami. İşte tefahet ha. Tamam. Tefahet. Tamam o zaman. Hediye vanan. Vel herafeti eva ku dişewitîne eva wisa tûj e. Herafet tefahet dibe. Tûj e. Herafet herafet tûj e zaman. Tefahet taamu kana min gayri ta'mi yani tat ki têtin. Tamam. Bê ta'me. Tamam. Ve mudrikuha zaiqatu. Tefahet he? Ve mudrikuha ez-zaiqatu. Değil mi? Efendim? Devam ki ez ulan. Bir dakika. Ve müdrikuha ê ku derka van mezûqata dike ez zayîqet. Navê wê zayîqe ye. وهي ev zayîqe quwetun munbesetun fil asabil mefrûşi ala cürmil lisanî. Quwetekî el munbesetun misal dağınık e fil asabil mefrûşi duwan damarê ku hatine raxistin Raxistin ala cürmi lisani. sedê cisê ziman. Cüssê Tudrikuha derka van zayîqa ev derka van zewqat ke mezûqata dike ev zayîqe bi muxalifeti rutubeti liabiyeti bi muxalifeta terayiya ew kê lehbê gilêzê yanî tükürikê lo tükürik tükürik Tükê. Kurmancî gilêz e gilêz. liab ew kê tükürik elletî fil femî Deja xwe ew ku dibêje bi muxalifeta wî bil met'ûmî. Ku ew muxalifeta wê tükürika ziman bi tiştê ku tê tehmkirinê çê dibe êşte ta dide merdevê. Belê. Rubama kana li şeyi ta'mun fi nefsi ta'mayî bi xwe bi xwe ye. Lakinnehu li şiddeti tekasufîhî la yetehallalu minhu şeyun yuxalitu lisane. Hinkî ku kesîf e. Wisa kesîf seyda yanî yoxun e. Wisa six e six qalind e. La yetehallalu minhu şeyun tiştekî jê ayrılmış nabe ku yuxalitu zimane xwe bigihîje ziman. Heta yudrîku heta ziman jê te'ma kî jê hiline. Sime îza uhtîle fî teltîfî eczâîhî heta ku hîle bê kirin di încekirina cuzî ewî maddê de. Uhtîle te çi mane kir? He? Uhtîle. Hîlekirin. Ehesse minhu bi tu'min. Vê gavê ziman mesela his dike. Kema fil hedîdî we nuhasî. Mesela hesin ev hesin da nuhas da jî te'mekî heye ama ji bo ku pir yoxin e îla tê de ye zû bi zû ew his nayê kirinê. Hîle nîna uhtîle ji hewele ye. Ku ji duniştirme ye. Yanî ku wextê meriv duniştir bi xwe de tuniştirmiş bike pê teltîfê ecsaî di nermkirina perçê wî de tamam ehesse minhu bi ta'mî ew çaxê bi ta'mê meriv hîssa wî dike. Esas şimdi iza uhtîle fi teltîfê ecsaî yanî wexta ku tê hîlekin li ecdayê wî tu teltîf bikî yanî gusa ji wê kesafeta wî derxî bînî dûrimekî wisa înceyê wisa ew ew kesîftî tê de nemîne wê gavê zimanê xwe mere pê bike tişkî tehmkî jê derdikeve yanî. A mesele ye. Kema fil hedîdî wen nuhas. Bes e Seyda Emrah. Bes e wele tişkî ecayîb.